Delegasaun Rúsia to'o iha Istambul hodi diskute kona-ba negosiasaun dame ho Ukránia. Negosiadór entre Rúsia no Ukránia to'o iha Istambul iha segunda semana ne'e, hodi halo negosiasaun pás ho Kiev relasiona ho invazaun Rúsia iha Ukránia ne'ebé la'o fulan ida resin ona. Aviaun partikulár ne'ebé lori delegasaun Rúsia pouza iha aeroportu Atatürk, Istambul, iha oras tuku 10 kalan. Parte rua sei halo diskusaun kona-ba negosiasaun pás iha loron rua, ne'ebé sei realiza iha eskritóriu prezidensiál Dolmabahçe, sei hahú iha oras tuku 10 liu minutu 30 iha tersa semana ne'e. Ministériu Relasaun Esteriór Turkia hateten, diskusaun ne'e sei taka ba imprensa. Negosiasaun pás ba dahuluk nian entre Rúsia no Ukránia realiza ona iha Bielorúsia, maibé até agora la iha rezultadu konkretu ruma. Iha loron 10 fulan Marsu, Turkia mak sai hanesan notísia importante iha mundu, tanba simu Ministru Relasaun Esteriores Rúsia no Ukránia iha sidade Antalya, parte súl, no reuniaun nivel altu nian parte rua ne'e nian hahú kedas iha fulan Fevereiru ne'e. Turkia simu ona felisitasaun luan husi esforsu sira hodi akaba funu ne'e, hetan mós ajuda husi sira-nia pozisaun únika ne'ebé mantein relasaun amigavel hamutuk ho Rúsia no Ukránia. Invazaun Rúsia ba Ukránia hamosu ona tensaun husi indignasaun internasionál ho Uniaun Europeia, Estadus Unidus Amérika, Reinu Unidu no sira seluk, ho nune'e implementa ona sansaun finanseiru ne'ebé forte ba Moskovo. Tuir estimasaun ONU, pelumenus ema 1151 mak mate iha Ukránia, no 1842 hetan kanek, hodi alerta katak númeru ne'ebé loloos provavelmente sei aumenta liután. No populasaun Ukránia liu tokon 3,47 mak halai salva an ba nasaun viziñu Europa sira seluk, no balun desloka ba fatin seluk iha país laran.